seslerini. Ben bunu ekerken. Falan niye sürmüyorsun diyenlerin böyle olduğu için. Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşleri okuyanınız var mı bilmiyorum. Toprakla ilgili bir cümlesi var. Belki... Biraz bakalım. Dobi bana bakıyor. Dobi sana da yapalım. Hoppa. Oh bebeğim benim. Tipe bak. Oh. Ay. Oh tamam. Öksürüyoruz. Gel biraz toprak daha verelim hadi. Öksürmek yok. Stres yok. Tamam stres yok. Ben stres. Ay yakalayışıyor. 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 Köşeye sıkıştırdım. Yakalayın köşeye sıkıştırdım. Yakalayın köşeye sıkıştırdım. Ay.